tembak bola ke kamu. Oke. Harus tangkap. Siap. Siap. Satu, dua, tiga. Tangkap. Tidak tangkap bola. Algojo maga bikin Algojo Senior kecewa. Kamu naik. Mereka akan diuji ketahanannya lewat permainan matball. Mereka akan berlari dalam kolam lumpur dan mereka harus menangkap bola yang dilempar oleh Algojo. Jika mereka bisa menangkap bola tanpa terjatuh ke dalam lumpur, maka mereka dinyatakan lolos ke babak berikutnya. Kayaknya Mas Dacuy semangat sekali nih. Dari mukanya kelihatan ya. Iya, Pak. Jangan takut lumpur ya. Iya. Waduh, warga Bojong kecewa nih sama performance-nya. Jangan emosi dong, cuy. Aduh, lari. Lari dari kenyataan, Mas. Malah rebahan cantik gitu, Mas. Aduh, gagal dong. Dari penampilannya sih dia suka banget kelihatannya. Sendok dan alat dapur itu sampai dibawa-bawa. Iya, dan berhasil. Mas Mugi Walu yo. Selamat ya. Juang nomor 11 nih, namanya Mas Wahyudi. Hobinya traveling. Oh, jadi dia yang suka naik mobil travel ya, Mas? Kamu deh. Dan ternyata, iya, walah. Jangan ngambek gitu dong. Iya, melambung. Waduh Mas, kok malah kayak nangkep ayam gitu sih kamu? Copot kan gapuranya. Perjuangan Babang Jidan harus menemui kegagalan. Mungkin harus banyak minum air putih ya, Babang. Siap. Nah, pejuang berikutnya nih katanya suka klub Barcelona. Semoga kayak Messi ya, Mas. Iya, waduh. Kok malah disundul gitu? Kayak dicelup ke saus kacang ya deh. Mas Ade Ismail tetap smile ketika gagal ya. Fokus. Mas Adi gila. Nangkepnya keren sampai nggak bisa bangun gitu. Buruan Mas, pejuang lainnya udah nunggu giliran Tadi tuh. jatuh aja. Sini mantap. Keren, sini duduk sama Eteh. Sok. Aduh, 46. Saya kok terharu ya ngelihatnya ya. Kamu tadi gimana ulang kayanya pas tangkap? Nih, bola ya ceritanya ya. Nih, saya ini ya. Oke. 1, 2. Tadi yang kayak tadi. Ya, siap. Ayo. Keren. Iya. Ngapain dia? Kok malah diving gitu? Bisa di kartu merah ntar sama wasit loh. Itu tadi jatuh beneran, Mas. Nggak apa-apa Mas, masih kelihatan ganteng. Kalau dari jauh. Mas Rudi Chan, semangat ya. Iya. Waduh, nangkepnya di bawah. Gak boleh, Mas. Nangkapnya harus di atas dong. Langsung kuciwa gitu mukanya ya. Lari Fikri. Ya, sayang banget. Dikit lagi tuh harusnya bisa berhasil itu.